Dianora by Jules Chantepie. Read in French. This LibriVox recording is in the public domain. À Mademoiselle Patry. Dianora. Conte. Près de Florence, sous les treilles, San Casciano montre aux passants ses villas pleines de merveilles, ses maisons aux toits rougissants. Dans une paisible famille, y florissait en ce temps-là une céleste jeune fille qu'on appelait Dianora. C'est l'histoire qui dit cela. Jamais la divine lumière n'avait doré de front plus pur. Jamais deux yeux humains sur terre n'avaient laissé voir tant d'azur. Elle avait le profil étrange des saintes dans les vieux tableaux, et, lorsque nous rêvons d'un ange, nous lui voyons des traits moins beaux. On peut croire que j'exagère, mais vous saurez que, par hasard, avant de l'enfanter, sa mère avait eu, dit-on, un regard pour cette Madone de pierre que l'on voit à l'Annunziata. Sa beauté lui venait de là. C'est l'histoire qui dit cela. Dans sa taille et dans son visage, Dianora ressemblait tant à cette virginale image qu'on se signait en la voyant. Elle avait sa grâce sévère, son front rayonnant et béni. Mais on dit que, comme elle aussi, la belle avait un cœur de pierre. Tout Florence la célébrait. La jeunesse en foule accourait pour voir un instant apparaître sa blonde tête à la fenêtre. Les plus nobles avaient passé devant elle sans la séduire. Sans obtenir un seul sourire, le duc même en fut repoussé. La belle restait froide et fière. La belle avait un cœur de pierre. Mais un petit berger passa. C'est l'histoire qui dit cela. Le pâtre, la voyant si belle, si calme, avec des yeux si doux, crut voir la Madone éternelle et tomba sur les deux genoux. Depuis ce jour, rêveur et sombre, il n'eut plus pour tout horizon que l'humble toit de sa maison, et pour tout soleil que son ombre. Le pauvre petit. Il pensait à cette vision chérie, il oubliait champs et prairies, et le troupeau dépérissait. La belle restait froide et fière. La belle avait un cœur de pierre. Le berger, las de tant souffrir, voulut mettre fin à sa peine. Il tenait d'une bohémienne un mystérieux élixir qui versait une mort certaine. Et bien décidé d'en finir, il voulut encore revoir celle d'où venaient toutes ses douleurs. Lorsqu'il se trouva devant elle, il lui dit « Je t'aime, et je meurs. » Puis il but. À ce cri terrible, le cœur jusqu'alors insensible de Dianora tressaillit. Soudain, une flamme inconnue anime la froide statue. Du pâtre qui déjà pâlit, elle prend la main et lui dit « Ah, ne meurs pas, ami, je t'aime !» Et la mort à ce mot suprême, c'est l'histoire qui dit cela, la mort aussitôt recula. Les esprits forts, fils du blasphème, qui jamais ne respectent rien, diront que l'honnête sorcière n'avait fait prendre au pauvre air pour du poison que de l'eau claire. Mais tous ceux qui savent combien l'amour a pu briser d'obstacles croiront que seul il suffit bien pour accomplir de tels miracles. End of Dianora by Jules Chantepie. Recording by Ezwa in Belgium in November 2008.